Dolor en otras regiones del cuerpo por bruxismo. Me lo comentaba el otro día una paciente, sus problemas hasta de dolor en las articulaciones, hasta fibromialgia, pudieran ser originados, un proceso inflamatorio generalizado por problemas de la mordida. Un problema en la región craneofacial por excesos de fuerzas o desbalance en la musculatura que produce de 200 a 400 kilogramos de fuerza. Sí, evidentemente va a causar un desbalance que se va a relacionar y que puede transmitir energía donde se está generando inflamación en el cuerpo. Es aquella cascada, aquellos problemas que se están generando en uno como individuo, como ser, que están repercutiendo en todo tu organismo. Si lo mejoramos y lo corregimos, va a corregir todos los demás sistemas. Yo pienso en el individuo como ser integral.